nggak banyak juga EP-nya, sehingga insya Allah ini sebentar juga bisa selesai dan Bapak Ibu bisa memahami secara utuh. Sama ya prinsipnya Bapak Ibu, pelatihan surveyor ini harus mampu memahami, jadi memang membaca ya, bukan hanya standar elemen penilaian tapi maksud dan tujuannya, karena itu nanti terkait dengan isi dari standarnya itu juga harus kita baca dan kita pahami. Kemudian kembali sebagai surveyor Bapak Ibu harus melakukan penilaian. Bagaimana sih nilai yang 10, nilai 5, nilai 0 ya, berdasarkan standar yang elemen penilaian yang ada. Ini waktunya karena nggak banyak, 1 JPL ya, 45 menit, insya Allah nanti cukup. Nah, sedikit refreshing nih Bapak Ibu. Nah, kira-kira kalau melihat gambar ini, apa yang Bapak Ibu pikirkan? Koas, website teaching. Presiden, koas, DM. Ya, macam-macam ya. Residen, koas, DM, Velo juga bisa ya. Ya, ini intinya adalah proses pendidikan dalam pelayanan kesehatan, dan ini ya kita mungkin semuanya mengalami inilah ya, nggak usah saya cerita, Bapak Ibu semua yang dokter semua juga tenaga kesehatan yang lain saya kira juga mengalami proses pembelajaran, dan ini proses yang memang tidak bisa kita skip ya. Jadi kalau kita tidak melalui ini ya mungkin kita tidak menjadi dokter, tidak menjadi nakes gitu ya. Jadi ini maka harus tetap berjalan. Yang penting adalah standar akreditasi mengatur ya, mengatur supaya apa, nanti kita jelaskan. Jadi struktur di bab pendidikan dalam pelayanan kesehatan ini nggak banyak poinnya ya. Yang pertama nanti gambaran umum dulu, tapi di gambaran umum ini penting nanti untuk kita menilai sebuah rumah sakit. Kemudian kebijakan penyelenggaraan pendidikannya ya. Kemudian kompetensi dan supervisi, jadi kompetensi dari para pendidiknya dan juga supervisi dari pendidik kepada peserta didik. Dan yang terakhir ya, tadi saya sampaikan ini nyangkut lagi ke mutu. Nah, jadi dengan adanya peserta didik itu harus kita nilai juga mutu dan keselamatan ya dalam pelaksanaan, selama pelaksanaan proses pendidikan. Jadi tidak boleh kita abaikan. Ya, gambaran umum yang pertama, ini rumah sakit, bukan rumah sakit pendidikan dalam arti rumah sakit yang ditetapkan sebagai rumah sakit pendidikan ya, tapi rumah sakit yang menyelenggarakan pendidikan ya untuk peserta didik atau wahana pendidikan, harus mempunyai mutu dan keselamatan pasien yang lebih tinggi daripada rumah sakit yang tidak menyelenggarakan pendidikan untuk peserta didik ya. Jadi ini poinnya adalah itu ya, nomor 1, karena tadi apa ya, berhubungan semuanya dengan pasien, dengan nyawa. Nah, dan uniknya kan peserta didik itu bisa di satu sisi membantu kita ya karena menambah SDM, tetapi juga di satu sisi bisa menjadi beban untuk rumah sakit kalau itu tidak bisa kita jaga dengan baik. Artinya apa ya? Bisa saja terjadi kesalahan ketika melakukan penanganan kepada pasien ketika tidak disupervisi, maka itu kan imbasnya akan sangat besar terhadap rumah sakit ya, baik secara image maupun misalnya terjadi masalah sampai terjadi tuntutan hukum juga bisa. Nah, maka perlu pengaturan khusus bagi ya ini benar rumah sakit yang mengadakan pendidikan kesehatan. Nomor 1 dulu, Bapak Ibu, ini yang sering jadi pertanyaan dan juga masih kadang-kadang masih persepsinya beda. Pertanyaan saya, bab PPK ini apakah hanya kita berlakukan ya pada rumah sakit yang sudah ditetapkan sebagai rumah sakit pendidikan misalnya. Di situ sudah ada rumah sakit yang melakukan pendidikan dokter ya misalnya koas, dan sudah ditetapkan oleh Kemenkes sebagai rumah sakit pendidikan. Apakah hanya pada rumah sakit yang seperti ini bab PPK berlaku? Tidak, semua besar. Tidak ya? Tidak. Niulin Nuha nih. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Ya. Ada yang lain mungkin punya pendapat? Nggak apa-apa, kita diskusi ya. Menurut saya, iya dok, hanya rumah sakit pendidikan. Berarti kalau statusnya bukan rumah sakit pendidikan, ini TDD. Isunya kan itu ya, kan senang kalau TDD ya. Kadang yang dicari rumah sakit kan itu. Malah kadang-kadang diliburkan, jangan ada peserta didik gitu ya, supaya TDD gitu ya.
Ada yang punya pendapat lain? Setuju semua ya? Jadi insya Allah base plus sudah sepakat ini ya, sudah satu visi. Ya, jadi bab PPK ini bisa berlaku ya, bukan hanya untuk rumah sakit yang memang harus kita bedakan. Memang ada rumah sakit yang ditetapkan sebagai rumah sakit pendidikan. Seperti contoh di rumah sakit kami RSUMM Malang itu rumah sakit pendidikan satelit ya. Kenapa sampai kami harus mengurus rumah sakit status rumah sakit pendidikan? Karena waktu itu di 2020 22 ya. 2021 ya, ada edaran dari Dirjen Yankes Kementerian Kesehatan bahwa semua rumah sakit yang menyelenggarakan pendidikan dokter ya, dokter umum maksudnya, koas, maaf ya, koas ya. Jadi rumah sakitnya dijadikan lahan pendidikan untuk dokter muda atau koas itu harus mengurus menjadi rumah sakit pendidikan meskipun satelit ya. Satelit itu kayak rumah sakit kami kelas C kan, satelit. Nah, rumah sakit utamanya di mana? UMM itu di Haji Surabaya. Haji Surabaya itu rumah sakit utama. Di bawahnya yang kelas C itu banyak di Pamekasan misalnya ya, Resi Asia itu juga rumah sakit satelit. Ya. Dan rumah sakit itu memang dituntut untuk mengurus sebagai rumah sakit pendidikan. Tapi ada juga rumah sakit yang menyelenggarakan pendidikan untuk peserta didik yang mungkin bukan dokter ya, misalnya keperawatan, tenaga kesehatan lain ya, tapi dia ada pendidikan nih untuk profesi nurse, farmasi ya, dokter, kalau dokter umum, dokter gigi jelas ya, apalagi residen itu harus rumah sakit pendidikan, fellow juga. Tapi nakes yang lain ya, misalnya dia tidak menyelenggarakan untuk dokter gigi, dokter umum, dokter gigi, tapi ada nakes lain, perawat misalnya, ya itu masih masuk di dalam ranah untuk bab PPK-nya harus diterapkan. Itu ya. Jadi ini harus kita samakan persepsi dulu, karena kadang-kadang rumah sakit kan upayanya mau jadi TDD gitu ya. Karena ini kan kita bukan rumah sakit pendidikan. Ya, memang ini bukan hanya berlaku untuk rumah sakit pendidikan, tapi rumah sakit yang menyelenggarakan pendidikan untuk tenaga kesehatannya. Kalau di Sarkas itu disebutkan trainee, fellow, residen, dokter, dokter gigi, dan nakes profesional lainnya ya. Tapi kalau yang misalnya SMK ya, ya itu nggak masuk ya, nggak masuk. Ini kan nakes profesional ya, level D3 dan maka kalau ada peserta didik itu salah satu aja ya bab PPK-nya harus berlaku, karena kita sadari tadi tujuan dari bab PPK ini kan untuk menjamin mutu dan keselamatan pasien ya di rumah sakit yang dijadikan wadah peserta didik ya. Kita tahu kan peserta didik itu ya memang belajar itu bisa salah ya. Nah, jadi harus kita jamin mutunya. Jangan sampai karena alasan kami tidak menyelenggarakan dokter, nah tapi kan mereka ada nakes yang lain. Nah, itu kan juga harus kita jaga supaya tidak terjadi penurunan mutu dan keselamatan pasien. Nah, kerangka standar dari PPK ini nggak banyak ya, hanya 6 standar dan 23 EP. Nah, ini termasuk yang paling sedikit ya, selain SKP. SKP, PPK, dan KE. Itu kalau Bapak Ibu survei dapat bab itu bisa enak. Mungkin satu bab 1 jam sudah selesai, karena tidak terlalu banyak. Nah, terbagi dari 3 bagian ya. Satu nanti terkait dengan kebijakan penyelenggaraan pendidikannya ya, secara regulasi dan seterusnya. Kemudian itu nanti PPK 1 dan 3. Ini juga nggak sulit kok, nanti dalam surveinya itu sangat jelas untuk apa yang kita cari. Kemudian kompetensi dan supervisi. Tentunya kalau ada peserta didik di situ, maka pendidiknya kan harus memiliki kompetensi. Artinya ada pelatihan. Kan nggak mungkin dia dididik oleh orang yang tidak pernah menjalani pendidikan sebagai pendidik. Nah, jadi kompetensinya harus dijamin. Kemudian supervisi. Nanti supervisi ada tingkatannya ya. Ada tingkat rendah sampai tingkat tinggi, tergantung dengan peserta didiknya, tergantung dengan lamanya dia menjalani pendidikan di situ ya. Misalnya ketika baru awal kan supervisinya tinggi, artinya jangan sampai dilepaskan ke pasien sendirian gitu ya, melakukan tindakan dan sebagainya. Nah, itu nanti menyesuaikan. Kemudian itu di PPK 45 ya. Kemudian yang terakhir 6 itu spesifik terkait dengan mutu dan keselamatan dalam pelaksanaan pendidikan. Jadi intinya jangan sampai dengan adanya peserta didik terjadi penurunan mutu. Ya, mutu ya indikator-indikator tadi ya, indikator yang ada di rumah sakit dan juga keselamatan.
dengan ada peserta didik maka banyak insiden keselamatan, ya jangan sampai. Itu tujuannya standar ini mencegah terjadinya insiden keselamatan pasien. Ya, kita masuk ke bagian pertama ya, terkait dengan kebijakan penyelenggaraan pendidikan dari PPK 1 dan 2. Ya. Jadi rumah sakit, ini sedikit saya kasih juga anunya ya, panduannya. Jadi apa sih yang kita cari nanti dari EP-nya? Jadi standar 1 itu berbunyi bahwa rumah sakit menetapkan regulasi ya, tentang persetujuan dan pemantauan pemilik dan pimpinan dan dalam kerjasama penyelenggaraan pendidikan kesehatan di rumah sakit. Dan ini terkait dengan institusi ya, institusinya. Maka setiap kita bekerja sama dengan institusi pendidikan, ya fakultas kedokteran, Fikes, pendidikan farmasi dan sebagainya ya, maka di standar 1A-nya itu diminta. Nah, ini nggak sulit kan, rumah sakit memiliki kerjasama. Jadi perjanjian kerjasama antara rumah sakit dengan institusi pendidikan, jangan lupa yang masih berlaku ya, yang masih berlaku. Kalau ada tapi tidak berlaku, ya monggo, itu kebijakan, mungkin nilainya bisa 5 ya, atau kalau tidak punya sama sekali ya jelaskan 0. Tapi kalau sudah punya perjanjian kerjasama dan itu masih berlaku, maka 1A-nya pasti nilainya full ya. Ini yang kita cari dokumen saja. Contohnya ini perjanjian kerjasama ya. Nah, Bapak Ibu nanti lihat ada, kalau ini yang terkait dengan dokter muda ya. Jadi perjanjian kerjasama untuk rumah sakit pendidikan utama dan satelit itu bedanya di jumlah ininya yang melakukan penandatanganan. Jadi kalau itu rumah sakit utama, rumah sakit pendidikan utama seperti misalnya haji, maka perjanjian kerjasamanya itu bipartit. Bipartit itu antara FK-nya dengan rumah sakit hajinya yang utama. Ya. Jadi nanti yang di situ 2. Tetapi kalau Bapak Ibu misalnya nanti survei itu ke rumah sakit pendidikan satelit, kebanyakannya satelit ya, maka perjanjian kerjasamanya harus tripartit. Ya, itu ada di harus tripartit. Tripartit artinya ada FK, rumah sakit utamanya, dan juga rumah sakit yang Bapak Ibu survei sebagai satelit. Jadi perjanjian kerjasama dari 3 pihak ya. Itu yang perlu diperhatikan. Kemudian yang kedua, tentunya rumah sakit harus kerjasama dengan institusi pendidikan yang sudah terakreditasi ya. Hati-hati kan sekarang banyak institusi pendidikan yang abal-abal ya. Baru-baru kemarin ada kasus kekerasan di pesantren misalnya tidak berizin, ini contoh aja ya. Tapi banyak juga kan institusi pendidikan mungkin yang ternyata tidak mempunyai izin, apalagi yang sudah terakreditasi. Kita nanti minta sertifikat, kita harus minta kepada rumah sakit tersebut mana bukti institusi yang bekerja sama itu sudah akreditasi. Ini misalnya pada fakultas kedokteran. Nanti yang untuk perawatan kan ada sendiri ya, artinya ada status akreditasinya. Kemudian, nah ini masih menyangkut yang C ini dengan perjanjian kerjasamanya, cuma harus ada isinya itu kriteria penerimaan peserta didik sesuai dengan kapasitas rumah sakit ya. Nah itu harus dicantumkan di dalam perjanjian kerjasama. Ini misalnya kalau untuk dokter kan dengan rasio 5:1 misalnya ya, jadi 1 pendidik untuk 5 peserta didik. Nah, itu tinggal kita lihat. Jadi dalam satu MOU tadi kita lihat tanggalnya masih berlaku atau enggak. Yang kedua kita lihat ada enggak pengaturan terkait kapasitasnya. Jadi berapa peserta didik yang bisa diterima di rumah sakit tersebut. Kemudian yang keempat, nah ini evaluasinya ya. Jadi setelah berjalan, kemudian kan tentunya prinsip akreditasi itu kan selalu dimonitoring, dievaluasi. Jadi harus ada bukti bahwa pemilik ya, kemudian pimpinan rumah sakit dan pimpinan institusi pendidikan ini membuat kajian tertulis sedikitnya ya, ini bisa kita artikan ada laporan evaluasi lah ya, kajian tertulis atau laporan evaluasi sekali setahun terhadap ya program yang dilakukan di rumah sakit. Nah ini variasinya ada beberapa, misalnya ada contoh ya, rumah sakit yang menampilkan ini evaluasinya per institusi. Jadi ada laporan tertulis kerjasama antara misalnya rumah sakit dengan Fikes A gitu ya. Ada nanti laporan yang lain dengan Fikes B. Atau
pelaporan tertulis ini dijadikan satu gitu ya. Jadi melakukan evaluasinya itu bersamaan. Bisa melalui forum, selain ada laporan tertulisnya juga pertemuan ya. Apalagi zaman sekarang kan bisa dilakukan pertemuan secara online ya. Zoom misalnya. Jadi Zoom kegiatan evaluasi dari program pendidikan menghadirkan beberapa institusi ya, kemudian menerima masukan, evaluasi, dan intinya harus ada evaluasi dari kegiatan pendidikan itu, baik secara tertulis atau kalau ditambahkan juga misalnya dengan pertemuan rutin tahunan, ya itu lebih bagus lagi. Tapi minimal kan di standar minta ada laporan tertulisnya 1 kali dalam 1 tahun. Ya tujuannya memang bagus, evaluasi, misalnya selama pendidikan kemarin setahun ada masalah ya, ada konflik misalnya antara peserta didik dengan staf dan sebagainya, itu kan memang harus dikaji untuk perbaikan ke depannya. Sudah selesai standar 1, jadi itu aja yang Bapak Ibu cari ya. Intinya tadi perjanjian kerjasama, sertifikat akreditasi institusi, kemudian laporan atau kajian tertulis, evaluasi pelaksanaan program pendidikan. Kemudian ya ini kalau tadi maaf, kalau memang ada pertemuan ya seperti biasa ya, bukti pertemuan itu ada undangan, di undangan ada materi rapatnya, nanti evaluasi, absensi, notulensi, dan juga kajian tertulisnya ya, bisa berupa laporan tahunan atau laporan evaluasi. Monggo, kita prinsipnya surveyor tidak mempersulit ya terkait penamaan ya, yang penting kontennya itu sudah berisi tentang evaluasi ya, saya kira itu sudah cukup. Nah, ini regulasi terkait dengan yang bisa Bapak Ibu baca ya, tapi sebenarnya ini Bapak Ibu, ini materi lama ya, sudah dengan adanya Undang-Undang 17 2023 ini sebenarnya sudah dicabut ya, Undang-Undang 20 2013 tentang kedokteran dan juga tentang rumah sakit pendidikan. Nah, dan sudah keluar Undang-Undang 17, salah satu isinya di situ tentang pendidikan juga untuk tenaga kesehatan ya. Tapi memang belum ada peraturan turunannya yang menjelaskan secara teknis terkait dengan pelaksanaan pendidikan nakes. Namun yang dibuka peluang di undang-undang baru itu terkait dengan pendidikan spesialis ya, hospital base. Jadi yang bisa diselenggarakan oleh rumah sakit. Mungkin rumah sakit Bapak Ibu semua ingin menyelenggarakan pendidikan dokter spesialis, ya bisa sekarang dibuka peluang lewat undang-undang baru, tapi memang syaratnya cukup berat ya, misalnya harus punya home yang subspesialis minimal berapa gitu ya. Itu kan kendala kita selama ini SDM kita mungkin bagian besar dari rumah sakit pemerintah. Nah, kemudian kita masuk ke standar 2 ya. Jadi berbunyi pelaksanaan pelayanan dalam pendidikan klinis yang diselenggarakan oleh rumah sakit mempunyai akuntabilitas manajemen, koordinasi dan prosedur yang jelas. Ini masih dalam rangka pengelolaan. Maka yang diminta di 2A itu rumah sakit menetapkan regulasi. Nah, kalau regulasi berarti yang kita cari adalah R ya, R-nya regulasi. Ini contoh ya regulasinya yang mengikuti poin A sampai C ya. A sampai C itu apa ya? 1 tadi kapasitas penerimaan peserta didik sesuai kapasitas. Kemudian di regulasi itu persyaratan kualifikasi pendidiknya, minimal pendidikannya apa itu diatur. Kemudian masa pendidikan dan level kompetensi itu juga diatur di situ. Jadi nanti yang kita cari di dalam regulasi ini sudah menyakup 3 ini belum? Ini kan minimal ya, minimal ada itu. Nah, regulasinya bisa peraturan direktur misalnya tentang pedoman tim kodik atau tentang pendidikan klinis di rumah sakit ya, apapun lah ya, intinya ada peraturan direktur tentang pengaturan peserta didik, nanti di dalamnya berisi yang 3 ini. Itu yang Bapak Ibu cari ya, berupa regulasi. Kemudian rumah sakit memiliki daftar lengkap. Ini contohnya ya tadi yang isinya, jadi ada kriteria pembimbing klinik, ya, kemudian ada wewenang pembimbing klinik, ada rasio peserta didik dan seterusnya, yang sesuai poin A sampai C. Nah, kalau daftar peserta didik, rumah sakit memiliki daftar lengkap nama peserta didik. Ya, ini gampang ya, bisa berupa data yang ada biasanya di tim koordinasi pendidikan atau komite kordik ya, itu kan punya data tuh.
data peserta didik yang saat ini, jadi saat Bapak Ibu survei itu sedang menjalani pendidikan di situ. Nah, ini tinggal minta aja datanya, pasti mudah dokumentasi ya. Kemudian untuk setiap peserta pendidikan ada dokumentasi. Jadi nanti dilihat misalnya saat ini yang ada di rumah sakit sedang ada 20 peserta didik gitu ya. Nah, maka harus ada juga dokumentasi. Jadi ketika dia masuk awal itu harus mengumpulkan file-file ini ya, A sampai E. Jadi nanti kalau di rumah sakit kan ada file kepegawaian, nah, ini juga ada file peserta didik. Nah, namun yang sekarang intinya sih kita tidak menuntut ini harus hard copy ya, harus ada pimpinannya, harus berupa ini enggak. Kalau itu berupa soft copy boleh, tidak masalah ya, kita memudahkan saja. Intinya kan zaman sekarang juga semuanya sudah ada file PDF-nya ya, sudah ada soft filenya. Maka rumah sakit kalau misalnya menunjukkan dalam bentuk soft file per nama peserta didik sudah melengkapi mulai surat dari institusi, biasanya kan ada pengantar bahwa peserta didik ini akan melakukan praktek di rumah sakit sampai tanggal berapa. Kemudian ijazah, STR, SIP ya, misalnya pada yang levelnya sudah BPDS ya, kalau sudah punya STR kan BPDS, atau kalau dokter muda kan ijazah sudah ada ya, SKET sudah ada. Kemudian kualifikasi akademiknya ini biasanya juga sama dengan di suratnya nanti sudah ada, ini apa dokter umum atau apa gitu ya. Kemudian kompetensi, nah nanti daftar kompetensi itu nanti kan ada ya di setiap rumah sakit ada peserta didik itu masing-masing profesi itu akan mempunyai kompetensinya apa nih selama menjalani. Kemudian juga laporan pencapaiannya. Jadi ini adalah jadi satu file dalam filenya para peserta pendidikan. Nah, ini misalnya ya, tadi ada suratnya dari institusi, kemudian ada ijazahnya, SKET-nya ya, ini daftar kompetensinya yang harus mereka pelajari dan seterusnya. Baik, kita masuk ke standar 3 ya. Standar 3 ini tentang tujuan dan sasaran program pendidikan klinis di rumah sakit. Ini sudah masuk terkait kompetensi dan supervisi ya. Disesuaikan dengan jumlah staf yang memberikan pendidikan klinis, variasi dan jumlah pasien, teknologi serta fasilitas rumah sakit. Nah, terdapat bukti perhitungan rasio ya, rasio peserta didik dengan staf pendidik klinis untuk seluruh peserta dari setiap program pendidikan profesi yang disepakati ya, itu tadi ya, di perjanjian kerjasama antara rumah sakit dengan institusi kan sudah disebutkan berapa sih peserta didik yang diterima ya, misalnya kalau di kedokteran dalam satu stase ya itu kan menyesuaikan jumlah peserta didiknya, dan ada di perjanjian kerjasamanya ya disebutkan di situ. Kalau dokter muda itu kan 1:5 ya, kalau perawatan itu insya Allah seingat saya 1:7 ya, atau apa sesuai dengan ini lah, sesuai dengan regulasinya, mungkin yang Bapak Ibu lebih paham. Intinya ada perbandingan yang harus kita sesuaikan jumlahnya, artinya tidak boleh menerima berapapun orang diterima. Nah, ya sesuai nanti antara pendidik dan peserta didik, itu harus muncul juga di perjanjian kerjasamanya. Kemudian yang C itu sarana prasarana ya. Jadi rumah sakit juga harus menyediakan. Jadi menerima peserta didik itu bukan berarti dia hanya praktek di lapangan, praktek di ruangan ya, tapi ada fasilitas sumber daya, sarana prasarana, misalnya ruang untuk pendidikan, ruang kuliah ya, ruang praktikum mungkin kalau ada, atau perpustakaan ya dan sebagainya. Untuk mendukung pendidikan peserta didik. Ini nanti kita lihat. Kalau pada saat daring ya kita minta berupa foto ya, foto-foto ruangan, foto-foto sarana prasarana untuk manekin misalnya untuk praktek dan sebagainya. Kemudian nanti pada saat luring itu
baru kita lihat ya. Kalau yang kita anggap misalnya kok ini belum sesuai, perlu saya lihat, nanti pada saat luring ya kita minta diantar ke fasilitas-fasilitas tadi. Bagaimana tempat pendidikan untuk pertemuan untuk diskusi, di mana tempat untuk praktikum dan sebagainya, kamar jaga misalnya ya, itu juga bisa kita lihat pada saat luring. Nah ini misalnya kamar jaganya ya seperti ini ya, tadi sudah sangat bagus ya sarana prasarana yang disediakan oleh rumah sakit. Kemudian yang standar 4 itu seluruh staf memberikan pendidikan klinis, mempunyai kompetensi sebagai pendidik klinis. Nah ini ya, jadi dan mendapatkan kewenangan dari institusi pendidikan dan rumah sakit. Jadi ada nanti SK dari institusi pendidikan juga dari rumah sakit. Rumah sakit yang diminta di 4A, rumah sakit menetapkan staf klinik. Ya, berarti ini menetapkan berarti regulasi ya. Regulasi untuk staf klinis berarti SK ya. Nanti yang dicari adalah regulasi SK. Contohnya ya seperti ini ya. Jadi ada penetapan dari direktur tentang siapa-siapa saja. Misalnya ini dokter pendidik klinis ya. Yang lain ya misalnya ada pendidik klinis yang perawatan dan lain-lain. Itu bisa dilihat nanti dari SK-nya ya. Kemudian sama ya, yang nomor 2 memberikan pendidikan secara lengkap. Nah, yang ketiga ini baru buktinya. Jadi bukti bahwa para peserta pendidik klinis itu mengikuti pelatihan-pelatihan ya. Kalau dokter kan ada pelatihan pekerti ya, nanti ada preceptorship untuk yang nakes perawatan nakes lain. Nah itu harus kita lihat mereka memang sudah selain tadi sudah ada list SK penetapannya, apakah mereka juga sudah memiliki bukti gitu ya mengikuti pendidikan. Nah misalnya ini pelatihan CI, kemudian preceptorship ya sesuai dengan ya jumlah yang di SK tadi. Jadi itu nanti kita melihatnya dari dokumentasi. Kemudian standar 5. Standar 5 itu rumah sakit memastikan pelaksanaan pendidikan yang dijalankan untuk setiap jenis dan jenjang aman bagi pasien dan peserta didik. Ini dalam rangka supervisi ya Bapak Ibu. Jadi sekali lagi mereka masih belajar, mereka butuh supervisi, tidak boleh kita lepas ya. Jadi di standar 5 ini mengatur tentang itu. Yang pertama, rumah sakit telah memiliki ya. Ini berarti di dalam regulasinya. Regulasi sebenarnya satu aja yang tadi ya. Jadi sudah mencakup semuanya termasuk nanti ini ya. Bahwa di regulasi terkait dengan pendidikan klinis di rumah sakit itu ada tingkatan supervisi ya, tingkatan supervisi yang diberikan kepada setiap peserta didik sesuai dengan jenjang pendidikannya. Ini contohnya. Nah ini ada di regulasi ya, nanti seperti yang saya sampaikan tadi, supervisi tinggi, moderat tinggi, moderat, dan rendah. Monggo, nanti rumah sakit menetapkan sendiri bagaimana tingkatan seperti ini, contoh saja ya. Kemudian yang kedua, yang 5.B itu setiap peserta pendidikan klinis mengetahui tingkat frekuensi dokumentasi. Nah ini tentunya harus dilakukan sosialisasi ya, dilakukan biasanya pada saat orientasi ya, pada saat orientasi sebelum melakukan pendidikan itu kan idealnya atau standar memang harus dilakukan orientasi dulu. Nah salah satu orientasi materinya itu juga terkait dengan masalah supervisi nih ya, tingkatan supervisinya tadi, frekuensi dan dokumentasi untuk supervisinya itu kan biasanya di logbooknya ya, baik logbook elektronik ataupun logbook manual. Nah, itu kita sampaikan dulu pada saat orientasi di awal. Nah ini materinya ya, misalnya materi terkait supervisinya, kemudian ini logbooknya ya terkait dengan dokumentasi supervisi, kemudian yang berikutnya ya ini contohnya ya supervisi. Yang terakhir itu
itu memang pada khusus ya. Yang D itu rumah sakit yang memiliki rumah sakit memiliki proses pengkajian rekam medis untuk memastikan kepatuhan, batasan, kewenangan dan supervisi peserta pendidikan yang punya akses pengisian RM. Jadi ini tidak semuanya. Memang peserta didik yang bisa mengisi langsung di rekam medik itu kan pendidikan spesialis ya. Jadi kalau di rumah sakit itu menyelenggarakan ada peserta didik spesialis mungkin bisa berlaku. Tapi kalau yang contoh dokter muda aja mereka kan nggak bisa mengisi di rekam medik. Mereka mengisi di rekam mediknya sendiri atau lembar tersendiri terpisah. Misalnya untuk melakukan SOAP. Jadi ini berlaku nanti pada ya, rumah sakit yang memang ada peserta didik yang melakukan pengisian atau punya akses pengisian rekam medik ya contohnya tadi dokter pendidikan dokter spesialis ya atau fellowship spesialis ya mereka kan sudah bisa mengisi RM ya setelah ada punya SIP. Tapi kalau yang peserta didik dokter muda itu kan belum punya akses untuk mengisi rekam medik sehingga ya kalau hanya memiliki peserta didik seperti itu maka ya ini tidak bisa diterapkan. Paling enggak tapi di regulasinya sudah dijelaskan ya. Terakhir Bapak Ibu ya, ini terkait dengan mutu dan keselamatan dalam pelaksanaan pendidikan. Ini standar 6 ya. Harus mematuhi regulasi rumah sakit dan pelayanan yang diberikan dalam upaya meningkatkan mutu keselamatan pasien. Jadi satu, rumah sakit harus menetapkan unit yang bertanggung jawab untuk melaksanakan pengelolaan pendidikan. Ya, ini tentunya menetapkan, berarti regulasi yang diminta ya. Gampang, berarti kita cari SK. Siapa nih SK kepada unit apa gitu ya. Nah, di bidang pendidikan ini ada dua ya, ada Komkordik, ada Tim Kordik ya. Dulu sih ada Bakordik juga ya. Tapi yang setahu saya pada saat ini kemarin visitasi untuk rumah sakit pendidikan ya, pada rumah sakit pendidikan utama maka bentuknya adalah Komkordik, jadi komite koordinasi pendidikan. Nah ini dulu waktu awal di rumah sakit kami pakai nama Komkordik ya, ternyata menurut asesor itu kurang tepat gitu ya, karena Komkordik itu lokasinya adalah pada rumah sakit pendidikan utama. Tapi pada rumah sakit pendidikan satelit seperti rumah sakit saya itu, rumah sakit pendidikan satelit itu tim Kordik ya, jadi tim koordinasi pendidikan. Nah nanti tinggal kita cari SK-nya ya. Ini contohnya kayaknya SK lama ini masih. Ya ini masih waktu itu kita pakai Komkordik ya, tapi kita rubah menjadi tim Kordik ya, sehingga yang ada sekarang ya SK tim Kordik. Nanti tinggal itu yang Bapak Ibu cari. Kemudian yang kedua, nah tadi harus ada program orientasinya. Nah ini sama regulasinya tentu masuk di dalam satu regulasi yang pertama tadi ya tentang peserta didik. Di dalamnya nanti ada poin tentang program orientasi. Jadi harus dilakukan orientasi di program atau di regulasinya. Materinya nanti tentunya materi umum ya, materi diklat umum, kemudian terkait dengan ya tadi kan harus diorientasikan terkait dengan supervisi, kemudian ya terkait standar akreditasi ya PPI, KPRS dan sebagainya. Ini nanti ditentukan oleh rumah sakit. Kemudian yang ketiga, nah ini bukti pelaksanaan ya. Jadi pelaksanaan dan sertifikat program orientasi peserta pendidikan. Maka kalau bukti orientasi ya ada undangannya, ada jadwal acaranya, ada materi absensi dan sertifikatnya ya. Jadi ini sesuai dengan petunjuk teknis untuk pelaksanaan survei. Kalau ada orientasi yang diminta adalah buktinya ini. Kalau semuanya ada lengkap ya, mulai undangan, jadwal acara, materi yang disampaikan ya, absensinya sampai ada sertifikat orientasi ya nilainya menjadi 10. Kemudian yang E ya, rumah sakit telah memantau dan mengevaluasi bahwa pelaksanaan program pendidikan kesehatan tidak menurunkan mutu keselamatan pasien kurang-kurangnya setahun sekali. Ini juga sebenarnya menjadi satu saja dengan laporan evaluasi ya yang tahunan tadi.
Ya, kemudian juga bisa juga laporan, ada yang menyampaikan waktu itu laporan dari komite mutu gitu ya. Jadi dalam 1 tahun itu dari hasil analisis dari komite mutu bahwa selama pelaksanaan program pendidikan ini tidak menurunkan, artinya tidak terdapat insiden keselamatan ya. Kemudian semua semua peserta didik itu menjalani orientasi, termasuk nanti mengikuti seluruh kegiatan-kegiatan, misalnya di rumah sakit ada pelatihan, ada workshop, ada seminar gitu ya, mereka juga dilibatkan. Itu nanti masuk di poin berikutnya. Kemudian yang terakhir poin F itu rumah sakit melakukan survei mengenai, nah surveinya ini kepada pasien ya, survei kepada pasien terhadap pelayanan rumah sakit atas jelasan. Jadi intinya survei terhadap peserta didik yang ada di rumah sakit gitu ya. Dengan adanya peserta didik itu menurut pasien itu bagaimana kepuasannya dengan peserta didik, apakah sudah baik dan sebagainya. Ini yang kita cari nanti. Nah, ini kuesioner ya. Ini rumah sakit bisa membuat kuesioner diberikan kepada pasien ya, tentunya pasien yang memang di situ ada peserta didiknya ya. Nah, disuruh melakukan penilaian dan ini dievaluasi sekurang-kurangnya ya sekali setahun. Ya, ini yang kita cari ya. Kalau yang ini tadi, ini maaf, ini yang kegiatan. Jadi peserta didik itu juga dilibatkan dalam kegiatan-kegiatan rumah sakit ya. Itu masuk dalamnya E tadi. Jadi mereka kita libatkan dalam kegiatan peningkatan mutu, in-house training dan sebagainya ya. Kemudian dari ini data dari komite mutu ya terkait insiden keselamatan pasien di sini menunjukkan bahwa tidak ada insiden keselamatan yang dilakukan oleh peserta didik ya. Artinya peserta didik yang ada insiden itu kita lihat nih ada enggak. Nah, kalau bagus ya berarti tidak ada insiden keselamatan pasien yang dilakukan oleh peserta didik. Ya, saya kira udah selesai Bapak Ibu, masih semangat? Semangat, ngantuk dong. Semangat ya. Sekali. Ya, tapi alhamdulillah udah selesai nih. Ini ada kuis nih Bapak Ibu. Oke. Ya, masih ingat ya tadi ya, apakah BPPK hanya berlaku untuk rumah sakit pendidikan? Tidak. Rumah sakit yang di situ menyelenggarakan pendidikan peserta didik ya, itu kita nilai bab PPK-nya, jadi tidak TPP. Ada berapa standar tadi? 6 EP? Ada 6 standar, EP-nya ada berapa? 22. 20? 23 ya. Ya, nggak banyak kok ya. Jadi insya Allah nggak sulit. Ya, kesimpulannya satu ya, berdasarkan gambaran umum tadi, rumah sakit pendidikan harus mempunyai mutu yang tinggi serta mengutamakan keselamatan pasien, dan kerangka standar PPK secara keseluruhan itu mencakup satu kebijakan penyelenggaraannya, jadi regulasi dan lain-lainnya, kemudian kompetensi dan supervisinya untuk pendidiknya, yang ketiga adalah mutu dan keselamatan pasien dengan adanya peserta didik. Baik, terima kasih. Ini sedikit quote ya untuk motivasi kita hari ini. Kalau kita berkata tidak bisa, maka akan ada 1000 alasan yang terlontar. Ya, kalau lagi males, lagi nggak bisa, alasannya banyak ya. Tapi kalau kita berkata bisa, maka akan ada 1001 jalan keluar terbuka. Jadi kalau Bapak Ibu yakin lulus, insya Allah ada 1001 jalan keluar untuk bisa lulus pelatihan sipil. Terima kasih, itu yang bisa saya sampaikan. Saya kembalikan kepada Bu Aisyah. Ya, baik, terima kasih Dokter Dedi. Saya mohon maaf nih, dari awal setelah sholat jaringan saya terawal, jadi saya udah 4 kali pindah tempat nih. Oke, baik, terima kasih sekali Dokter Dedi atas pencerahannya untuk KMKP dan